dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Vaute 25 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Hakha Inwa Bank ah a ummi palik pakhat CDF Hakha sinah CDM a tuah. Bualtlang chung dawrtuah hna sinah nicaan luan thilri zuar le zuar lo chekhlatnak an tuah. ZFU PDF Zoland nih mizapi hlengtu tualchungmi pakhat an tlaih. CDF KKG sinah sac kuttang rianṭuan palik pahnih hriamnam he an i fon. Mindat Cauṭhu Saw lampi cu caan karlak chung an kham. Kanpetlet peng ah thlichia fak ngai in a hrang i biaknak lei inn he inn 120 tluk a rawk timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Hakha Inwa Bank ah a ummi palik pakhat CDF Hakha sinah CDM a tuah. Chin ramkulh Hakha khuapi Inwa Bank ah a ummi palik pakhat cu CDF Hakha sinah CDM a tuah tiah theih a si. Mah ni 22 ah Hakha Inwa Bank ah a ummi palik pakhat cu ralhrang uknak ka duh lo, pau dothlennak ah kaa tel ve lai tiah CDF Hakha sinah CDM a tuah tiah theih a si. Mah ni 22 zan suimilam 8:48 in Inwa Bank ah umhmun a khuarmi sac palik le SP pawl kan va kah hna nain a thi le hliamhmi kan fiang kho lo. Bawipa thawng in kannih lei kan him dih tiah CDF Hakha nih an thanh. Bualtlang chawdawr tuah hna sinah nicaan luan thilri zuar le zuar lo chekhlatnak an tuah. Chin ramkulh Thantlang peng Bualtlang chungah Bual Area Police Inspector Salai Bawi Hmun Lian hruainak in mah ni 23 ah Bualtlang dawr tuah hna sinah nicaan luan thilri zuar le zuar lo chekhlatnak an tuah tiah theih a si. Hiti chekhlatnak an tuahmi hi Bualtlang chungah a freshmi thilri an zuarnak ding, ngandamnak he aa ralkahmi thilri an zuar lonak ding, nicaan luan thilri tawnghthamnak nih a chuahpimi eisual cansual ti bantuk a um lonak ding caah a si tiah CDF Thantlang Bual Area Administration nih an thanh. Atu bantuk chekhlatnak hna hi Bualtlang chung khuakip ah tuah an tim i tutan an tuahnak hi Tikir A ah a si tiah theih a si. Mindat ah sac ralhrang nih bomb a thlak i pa pakhat nunnak a liam, pakhat nih hliamfak ngai a tuar. Chin ramkulh Mindat peng khuate pakhat ah sac ralhrang nih 2024 mah ni 22 zan suimilam 5 tluk ah cunglei in bomb a thlak caah tualchung mi pa pakhat nunnak a liam i a dang minung pakhat nih hliamhma fak ngai a tuar tiah theih a si. Mindat peng chung um khuate pakhat cu sac ralhrang nih cunglei in bomb pali a thlak pinah seh meithal in a kah i tualchung mi pa pakhat cu hmakhatte ah a nunnak a liam. A dang pa pakhat nih hliamhma fak ngai a tuar i a nunnak caah thinphang ngai a si tiah Mindat peng mizapi ukhruaitu phu in Salai Yoman nih a chim. A luancia mah ni 15 zongah sac ralhrang nih Mindat peng chung khuate pathum ah cunglei in bomb a thlak i kum 40 renglo le kum ruk ngakchia pakhat nufa hna an nunnak a liam tiah theih a si. 2024 January in mah ni 22 tiang ah sac ralhrang nih Mindat peng chungah cunglei in voili tiang bomb a thlak tiah theih a si. ZFU PDF Zoland nih mizapi hlengtu tualchungmi pakhat an tlaih. Chin ramkulh Tidim peng ah TV Genzavan cu PDF Zoland min hmang in tualchung mizapi hna sinah ngunkhuai a kholh tawn hna caah mah ni 15 2024 ah ZFU PDF Zoland le People Police Force Zomi nih an tlaih tiah ṭuanvo ngeitu hna nih mah ni 24 2024 ah an langhter. ZFU PDF Zoland nih pumpak hlawtnak ruat in Tidim peng mizapi ralkap min hmang in tualchung mizapi hna sinah ngunkhuai khawltu an um ṭhan a si ahcun an cungah a herh ning in dantatnak kan tuah lai tiah an langhter. CDF KKG sinah sac kuttang rianṭuan palik pahnih hriamnam he an i fon. Sagaing ramṭhen Kalaymyo in sac kuttang rianṭuan palik pahnih hna cu CDF KKG sinah hriamnam he an i fon tiah theih a si. Mah ni 24 ah Kalaymyo in sac kuttang rianṭuan palik pahnih hna cu Jitri meithal zun hnih kuanbawm pariat le kuanfang 470 he CDF KKG sin an i fonh caah CDF KKG nih lawmhpinak caah phaisa sing 50 laksawng an pek hna pinah a himnak hmun an phanh tiang ṭuanvo an lak hna tiah CDF KKG nih an thanh. Mindat Cothu Saw lampi cu caan karlak chung an kham. Chinram Mindat le Yawnghmunram pehtlaihnak Mindat Cothu Saw lampi cu 2024 mah ni 24 thawk in caan karlak chung kan kham tiah CDF Mindat nih an thanh. Sac ralhrang nih minung hriamnam riahcaw pawl chap ding in cawlcanghnak a ngeih caah phihkhar ding ah timhlamhnak kan ngeih ruang le raltuk cawnnak a um ruangah Mindat Cothu le Mindat Saw lampi hna cu atu bantuk in kan kham hi a si tiah an langhter. Hi lampi hna cu mizapi nih hman khawh ṭhan a si tikah thawng kan thanh ṭhan te lai i atu bantuk in nawl kan chuahmi a zul lomi paoh cu ṭuanvo kan in la hna lai lo tiah CDF Mindat nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Kanpetlet peng ah thlichia fak ngai in a hrang i biaknak lei inn he inn 120 tluk a rawk. Chin ramkulh Kanpetlet peng chungah thlichia fak ngai in a hrang i biaknak lei inn, sianginn tal in inn 120 deng a rawk tiah theih si. Kanpetlet peng chung in CDF Kanpetlet nih an humhaknak hmunram chungah 2024 mah ni 21 zanlei suimilam 6 tluk ah fak ngai in a hrangmi thlichia ruangah biaknak lei in sianginn le tualchung mi hna inn tam ngai a rawk tiah theih si. Tualchung mi pakhat nih thlichia a fah caah inn a tam u cu a cungkhuh a hawh i tualchung mi nunnak liammi le hliamhma tuarmi kong cu ka thei lo. Inn zuat saṭil cu a thimi an um tiah a chim. Mah ni 21 ah fak ngai in a hrangmi thlichia ruangah Chin ramkulh Mindat peng chung zongah biaknak lei inn le sianginn tal in inn 200 dengmang a rawk tiah theih si. Masi peng um Khalaya 121 Battalion sakhan in sac ralhrang pawl nih an sakhan an chuahtak. Kachin ramkulh Mansi peng Mankhang khua um Khalaya 121 sac sakhan in ralhrang pawl nih 2024 mah ni 24 zinglei suimilam 1 tluk hrawng ah an sakhan an chuahtak tiah Kachin ralkap KIA he naihniam in a ummi hna sin in theih si. Sac ralhrang Khalaya 121 Battalion sakhan cu Deputy Battalion Commander nih a hruai hna i thazaang 50 leng nih umhmun an khuar caah KIA ṭangṭi phu hna nih an kahdoh hna lio ah atu bantuk in an sakhan an chuahtak hi a si tiah theih si. Mansi peng Maikhang khua hrambunh Khalaya 121 sac sakhan in ralhrang pawl nih zing ah an sakhan an chuahtak. Thazaang 50 hrawng lawng an si i Mansi khuapi lei kalnak ah umhmun a khuarmi sac ralhrang battalion sin ah an i fonh tiah Kachin ralkap KIA he naihniam in a ummi pakhat nih Tachileik News Agency ah a chim. Kachin ralkap KIA ṭangṭi phu hna nih Mansi peng chung um sac ralhrang sakhan pawl cu luhhnawh in an kahdoh cang i Mansi peng chungah a hmasa bik an lak khawhmi sakhan a si tiah theichih a si. Yephyu peng Minta khua sac sakhan an kah i an lak. Ralhrang 10 leng an thi. Taningtari ramṭhen Yephyu peng Minta khua um sac ralhrang sakhan cu mizapi ralkap nih an kah i an lak. Ralhrang 10 leng an thi. Sakhan an khanghpiak hna tiah Dona Kawlum rallam chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. Mah ni 23 2024 ah mizapi ralkap Byuha 33 hmunram chungah a ummi sac ralhrang Minta khua sakhan cu Dona Kawlum le ṭangṭi pufan dang hna nih luhhnawh in an kah i an lak tiah theih a si. Minta khua tualchung mi no hna cu hramhram in sac nih ralhrang luh ding in an tlaihkhih tawn hna caah mizapi ralkap ṭangṭi pufan hna nih atu bantuk in ralhrang 70 tluk umhmun khuarnak sakhan an kahnak hi a si tiah an langhter. Sakhan la kahdohnak ah sac ralhrang 10 leng an thi. Sakhan an khanghpiak hna. Kahdohnak chungah mizapi ralkap pakhat nunnak a liam. Midang pahnih nih hliam an tuar tiah theih a si. Sakhan la kahdohnak ah aa telmi hriamtlai ṭangṭi pakhat hna cu Dona Kawlum, YGF Dona Takhoi pathum, KBDF Dona Takhoi pali, ṭangṭi phufonh dang le Thawei pengkomh Battalion 1 hna an si tiah kan theih. Dagon Myotit ah Korea caminpuai phi ding in form up ding ah a hngakmi mino 60 tluk sac nih an tlaih hna. Dagon Myotit chaklei ah Korea caminpuai phi ding in form up ding ah a hngakmi mino pawl cu sac ralhrang nih an tlaih hna tiah theih si. Mah ni 23 zing suimilam 6 tluk ah Dagon Myotit chaklei Pinlong Hall hmai ah Korea caminpuai phi ding in form up ding ah a hngakmi mino 60 tluk cu sac ralhrang nih ramleng chuah maw nan duh tiah an hro cio hna bu in an tlaih hna tiah tualchung mi hna nih an chim. Mino pawl cu zingka tein form up ding ah an dir hna i cu lio ah sac ralhrang pawl cu mawṭaw in an ra i an tlaih hna tiah cuka sang ummi mipi pakhat nih a chim. Tlaih a tongmi mino pawl cu khoika an kalpi hna ti theih khawh a si rih lo. Yuangan peng ah mawṭaw in a rak chuakmi sac ralhrang pahnih an kah thah hna. Shan ramkulh thlanglei Yuangan peng Thisikong khuapawng ah mawṭaw in a rak chuakmi sac ralhrang pahnih cu an kah hna i an pahnih ning in an thi tiah Yuangan Jophyu PDF JPRF nih an thanh. Mah ni 22 zing suimilam 8:39 tluk ah Yuangan peng Sisikong khua thlanglei ah mawṭaw in a rak chuakmi sac ralhrang second corporal pakhat le Pyusawṭhi pakhat hna cu Yuangan Jophyu PDF JPRF nih an kah hna i an pahnih ning in an thi. Cun AK-47 meithal zun khat, carbon meithal zun khat, kutche bom pakhat le thil dangdang pawl zong an lak khawh tiah theih si. Yangon PDF JPRF nih thawngpang an theih cia caah an bawh hna i atu bantuk an kahmi hna a si tiah kan theih. Caithaw peng ah sac kuttang rianṭuan ngiathlaitu chungtel minung pakhat an thah. Mon ramkulh Caithaw peng ah sac kuttang rianṭuan pengkomh ngiathlaitu chungtel minung pakhat cu an kah i a thi tiah theih si. Mah ni 22 zing suimilam 10:18 tluk ah Caithaw peng Caithaw tlanglawng lam ah a ummi Kangkotio dawr ngeitu sac kuttang rianṭuan pengkomh ngiathlaitu chungtel minung pakhat cu PDF Battalion 7805 Battalion cheu pali UG phu nih a dawr a um lio ah meithal in an kah i hmakhatte ah a thi tiah theih si. A dawr chungah duhlonak a langhtermi mino pawl an tlikzam caan ah a ṭhawl tawn hna pinah PDF kan cawlcanghnak pawl zong sac sin thawng a pek tawn hna. Cun sac nih zanleng chuah lo ding in an thanh hnu zongah zan ah mawṭaw in palik sakhan ah a lut chok tawnmi a si caah atu bantuk in kan thah hi a si tiah PDF Battalion 7805 Battalion cheu pali UG phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Tingwachang Phungki sianginn um sac ralhrang pawl an kahdoh hna i minung 10 an thi. Paku ramṭhen Opu peng Tingwachang Phungki sianginn ah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl cu an kahdoh hna i minung 10 an thi tiah Battalion 3801 Division 5 Cuping Kau Hero Guerrilla Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Mah ni 23 zing suimilam 10:25 tluk ah Opho peng nichuahlei Byuha lam pawng ah a ummi Tingwachang Phungki sianginn ah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl cu Battalion 3801 Division 5 Tuping Kau Hero Guerrilla Force Battalion 3801 Division 1 Yoma GBK PDF le MNO PDF hna i bawm in an kahdoh hna caah minung 10 an thi. Mipi ralkap vialte an him dih tiah theih si. Cu pinah Magway ramṭhen Pakhoku peng Hniaucip peng Pyusawṭhi khua ah a phanmi sac ralhrang pawl cu Myanpakapha Battalion 1 le ṭangṭi phufonh hna nih drone in bomb an thlak hna caah minung pathum nih hliam an tuar tiah Myanpakapha ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Seiphyu Pauh lampi cungah sac ralhrang mawṭaw bomb an puah hnawh hna i minung pali an thi. Magway ramṭhen Seihpyu peng Seihpyu Pauh lampi cungah sac ralhrang pawl an i citmi mawṭaw pakhat cu bomb an puahhnawh hna caah minung pali an thi tiah PDF ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Mah ni 23 ah Seihpyu peng Menghra lamton ah gei a tuahmi a tlungkalmi mizapi hramhram in phaisa hal a hmangmi sac ralhrang pawl an i citmi mawṭaw pakhat cu Seihpyu Pauh lampi cungah Seihpyu chaklei PDF NSP Pakapha le Pakhoku pengkomh Battalion 4 Division 3 NSP hna i bawm in bomb an puahhnawh hna caah minung pali an thi pinah hliamtuar zong an tam tiah theih si. Atu bantuk in bomb an puahhnawh hna hnu ah sac ralhrang lei zong nih hriamfai in an kah ve hna i rianrang in hnu an kir ṭhan. Mipi ralkap an him dih tiah theih si. Rammei nih Hmangkhua inn 157 a kangh chih pinah pitar pakhat zong a nunnak a liam. Magway ramṭhen Mintong peng Hmangkhua cu rammei nih a kangh chih caah mipi inn 157 a kang i kum 80 pitar pakhat zong a nunnak a liam tiah theih si. Mah ni 22 chun ah Mindong peng Hmangkhua pawng ah rammei a kang i inn 180 tluk a simi Hmangkhua cu mei nih a kangh chih caah inn hnih lawng a tang. Cun kum 80 pitar pakhat zong a nunnak a liam tiah khuami pakhat nih a chim. Hmangkhua hi lam le sul a herhnak hmun a si pinah ti zong a herh caah rianrang in mei an hmit kho lo. Zanlei suimilam 6 tluk lawngah mei a dai tiah mi bawmhchanh rian a ṭuantu minung pakhat nih a chim. Khua mei a kangh dih caah Hmangkhuami 600 tluk cu rawl ei ti din ding an har caah mi bawmchantu phu nih an tlangtlak hna tiah theih si. Salinci palik sakhan in a rak chuakmi sac ralhrang rallam cu bomb an puah hnawh hna i minung panga an thi. Sagaing ramṭhen Salinci khuapi palik sakhan in a rak chuakmi sac ralhrang rallam cu bomb an puah hnawh hna i minung panga an thi tiah Yinmapin pengkomh number 28 battalion in rallei ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. Mah ni 23 zing suimilam 6 tluk ah Salinci khuapi palik sakhan in Salinci khuachuah thilṭhitnak hmunpi lei ah zohfelnak le venhimnak tuah ding in rallam a sialmi sac ralhrang thazaang 50 tluk cu bomb hra an puah hnawh hna caah minung panga an thi i 10 leng nih hliamfak an tuar tiah theih a si. Atu bantuk bomb puahnak hi Yinmapin pengkomh Battalion 28, 14, 15, 16 le Salinci peng Pahlah phah hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Shwebo khuapi ah sac kuttang rianṭuan khuabawi pakhat an kah thah. Sagaing ramṭhen Shwebo khuapi number 4 sang lakphak tidawr ah sac kuttang rianṭuan khuabawi pakhat cu an kah i a thi tiah Shwebo Aman Ubran Guerrilla Force ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Mah ni 22 zing suimilam 10 lonh ah Shwebo khuapi number 4 sang Pirota panga lamkam ah a ummi Shwelapua lakphak tidawr ah number 4 sang khuabawi Nanway U cu an kah i a thi. Cun a sin in 5.56 kuan 10, zenthong 10, number 4 sang khuabawi step 2, NRC, sac nih an chuahmi ralkap luhsawmnak catlap pension a thohpiak hnanak cazin fal pakhat, phone pakhat, nam pakhat le meithal zong an lak nain meithal cu a dik lomi atu a si tiah kan theih. Atu bantuk kahthahnak hi Shwebo Aman Urban Guerrilla Force le Tingkha Aman Urban Guerrilla Force hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Meng peng ah rallam a sialmi sac ralhrang pawl cu bomb an puah hnawh hna i minung pahnih an thi. Magway ramṭhen Meng peng Ṭuma Pyusawhṭhi khua in a rak chuakmi sac ralhrang rallam cu bomb an puah hnawh hna i minung pahnih an thi tiah Mepakapha ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Mah ni 22 zanlei suimilam 1 tluk ah Meng peng Ṭuma Pyusawhṭhi sakhan in Ṭuma khua chaklei ah a rak chuakmi sac ralhrang rallam cu Mepakapha Battalion 1, Battalion cheu 1, 2, Garuda Force, Alintang Guerrilla Force, Myaing Warriors, MRDF, KMDF, PDF Kama le Pau Pakapha hna nih point pathum in bomb voi hnih an puah hnawh hna caah minung pahnih an thi i pathum nih hliam an tuar tiah theih a si. Sac ralhrang pawl cu atu bantuk in PDF ṭangṭi phufonh hna nih an kahdoh hna caah hmai an nawr ngam ti lo i a thimi le hliamtuarmi hna cu laang in an put hna i Pyonma Pyusawṭhi khua lei ah hnu an kir ṭhan tiah theih a si. Mizoram chungah ralhrial siangngakchia pahnih nih Khikhya le Science Olympic ah pakhatnak laksawng an hmuh veve. Mizoram ramkulh Aizawl khuapi 2023-2024 Khikhya le Science Olympic zuamnak ah Myanmar ralhrial siangngakchia Tutu Han le Salai Peter nih pakhatnak laksawng an hmuh veve tiah Solomon High School nih a langhter. Chin ramkulh Mindat peng in Salai Peter le Gangaw peng in Tutu Han cu Mizoram ramkulh Solomon High School catang pakua cawnnak in mah ni 20 2024 zuamnak ah pakhatnak veve an lak tiah theih si. Mizoram ramkulh chung siangsangruun an kai tikah Mizo holh le ca zong zeihmanh an thei lo nain zuamnak lungthin an ngeih caah atu bantuk dirhmun an phak khawh hi a si. India Myanmar ramri ah Myanmar rammi pakhat sin in hriamthil pawl an tlaih. India Myanmar ramri Mizoram ramkulh Zokhawthar khua ah Assam Rifle le palik fonh nih Myanmar rammi pakhat sin in hriamthil pawl an tlaih tiah theih a si. 2024 mah ni 22 ah Assam Rifle le palik fonh nih hlankan in an rak bawh i Myanmar rammi pakhat cu meithal zun nga, pistol pawl, kuan bawm, meithal kuan pawl le kuan khammi lukhuh pahnih hna he an tlaih tiah tualchung thawngzamhnak hna nih an langhter. Hriamthil hna he tlaihkhih a tongmi Myanmar rammi cu tualchung thawngzamhnak hna nih a min le a sining an langhter rih lo. Mizoram Zokhawthar palik sakhan ah an ap i upadi ning in dantat a si lai tiah theih si. Russia khuapi Moscow concert tuahnak hmun ISIS nih an kah caah minung 60 tluk an thi. Russia khuapi Moscow concert tuahnak hmun pakhat cu ISIS hriamtlai phu nih an kah hna caah minung 60 tluk an thi tiah Russia ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. ISIS hriamtlai phu kahdohnak in concert tuahnak hmun ah minung 60 tluk an thi i midang zakhatnak tlawm lo nih hliam an tuar tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an langhter. Kahdohnak ruangah concert tuahnak hmun a kaang i mizapi hna cu hmunhimnak kawl in an zaam hna. Russia Security Force nih meithal puahtu cu an kawl hna tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in US White House nih thil umtuning ṭha tein hlathlainak a tuah lio a si i kahdohnak hmun ah hin Ukraine aa tel lo tiah a chim chap. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Rolling land.